Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbreeze Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan tangisan asmaranya ke kamu. Teman-teman, di topik readingan kali ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang memiliki keegoan yang cukup luar biasa sehingga dia tidak mampu lagi untuk menolak dan merangkul emosinya sendiri dengan meratapi dirimu tanpa pengetahuan kamu. Baiklah, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini dan perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan yang didengarkan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang memiliki keegoan yang cukup luar biasa, tetapi tanpa pengetahuan kamu, dia menitiskan air matanya. Nah, di sini kita akan cari tahu ya, siapakah orang ini? Apakah dia seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini? Kita cuba lihatkan ya. Seseorang yang memiliki keegoan yang begitu luar biasa, sehingga ada kalanya orang ini menepis emosinya sendiri. Siapakah dia? Seseorang yang memiliki keegoan yang cukup luar biasa, tetapi tanpa pengetahuan kamu, dia menitiskan air matanya kerana gagal ya mengawal emosi si dia. Siapakah orang ini? Kita lihatkan dari segi karakteristiknya ya. Kejelasan. Nah, di sini teman-teman ada beberapa energi ya. Sama ada kamu merasakan orang ini tidak pernah ya memberikan kamu sebarang kejelasan terhadap hubungan ini, ataupun orang ini juga merasakan ya hubungan kalian memerlukan kejelasan. Sesuatu yang belum selesai. Sesuatu yang sering membuatkan anda ada tanda tanya sama ada di benaknya si dia ataupun kamu. Seperti kamu dan dia memerlukan kejelasan terhadap hubungan ini yang mungkin sudah lama tergantung, sedang jeda, tetapi tidak ada kejelasan. Pada waktu yang sama ya, saya menangkap seseorang yang sangat jelas dari segi karakteristiknya. Jikalau dia berkatakan tidak, tidak. Jikalau dia berkatakan ya, ya. Orang ini sangat jelas dari tutur bicaranya. Tetapi masalahnya hubungan kalian seperti memerlukan kejelasan. Nah, di sini juga saya menarik energi seseorang yang tidak mampu memberikan kejelasan itu kepada kamu. Maka dia seperti bertindak ego, seperti ingin menepikan isu-isu di antara kalian. Kita lihat lagi ya, siapakah dia? Kebimbangan. Orang ini seorang yang sangat a very worried person. Sering termenung, sering merenungkan sesuatu, banyak kepikiran. Nah, di sini teman-teman ya, sama ada dia seorang yang sangat famous, seorang yang sangat mapan, mempunyai perusahaannya sendiri, ataupun orang yang masih lagi seperti kita, sederhana. Tetapi yang pasti, dia orang yang sangat a warrior teman-teman ya, orang yang sangat suka memikir, banyak perenungan, banyak pertimbangan, sering berfikir dan berfikir dan berfikir. Ada kalanya ketika kamu berbicara dengan dia ya, dia memberikan gambaran yang kurang jelas, seolah-olah dia tidak mendengarkan kamu, seolah-olah fikiran si dia ini berada di merata tempat. Kamu seperti merasakan hanya fisiknya bersama kamu, tetapi dia seperti tidak memberikan perhatian akan apa yang sedang kamu bicarakan. Nah, ini impresi yang dia berikan kepada kamu kerana orang ini banyak bimbangnya. Dia bimbangkan kepada segala sesuatu, teman-teman. Mungkin perkara yang remeh-temeh juga turut dibimbangkan. Orang yang melihat kepada masa depan, seseorang yang merasakan perlu bersikap serius terhadap kehidupan ini. Nah, di sini teman-teman ya, juga ada kebimbangan mengenai keuangan. Nah, orang kaya juga tidak dapat tidur malam ya, kerana memikirkan bagaimanakah uangnya ke depannya nanti. Nah, apatah lagi orang yang seperti kita, sederhana dan pas-pasan saja. Pasti masih ada kebimbangan yang menghala ke kondisi keuangan. Nah, itu tidak menutup kemungkinan dia sering bimbang ya, di manakah akan datangnya penghasilan yang baru untuk keesokan harinya. Begitu ya.
maka orang ini cenderung ketika bersama kamu atau berbual dengan kamu, fisiknya berada dengan kamu, tetapi fikirannya entah ke mana. Seperti seorang yang sedang melamunkan sesuatu. Nah, ini impresi yang dia berikan kepada kamu. Nah, di sini juga menunjukkan beberapa di antara kamu sedang sangat bimbang akan hubungan yang tidak jelas ini dengan seseorang ini. Banyak kerisauan, banyak kebimbangan. Kamu dan dia juga memikirkan kelanjutan hubungan kalian ke depannya. Apakah hubungan ini akan berakhir hanya seperti ini? Memblokir, melepaskan, pergi meninggalkan, ghosting, silent treatment. Masih perkara yang sama terfikir di benak kalian berdua. Apakah ada kesempatan bagi melanjutkan hubungan ini ke depannya nanti? Nah, walaupun di sini dengan jelas memperlihatkan sebahagian daripada kalian di sini mungkin sudah memiliki pasangan masing-masing. Tetapi wujud kebimbangan detik ini ketika pembacaan ini dilakukan, sama ada kamu single, janda atau duda ataupun sudah memiliki pasangan, ada kebimbangan yang begitu ketara akhir-akhir ini membimbangkan kelanjutan hubungan ini. Apakah ini sudah berakhir? Apakah masih dapat bertemu? Apakah masih ada peluang untuk bertemu? Atau bertemu untuk pertama kalinya? Begitu banyak kebimbangan yang saya tarik daripada ketiga-tiga kad ini. Nah, walaupun kita sedang memfokuskan kepada energi C dia, teman-teman kerana ini pembacaan umum yang menarik energi banyak orang, ada kalanya energi ini juga mampu untuk terbolak-balik. Kita lihat lagi siapakah dia? Seseorang yang mempunyai keegoan yang luar biasa tetapi meratapi kamu. Jawapan. Di sini teman-teman dia seperti merasakan tidak akan ada jawapan dari kamu. Dia merasakan kamu mementingkan pasangan kamu, kamu mementingkan kehidupan kamu, kamu mementingkan anak-anak kamu. Walaupun ke depannya nanti, nah di sini sama ada kamu single ataupun berkeluarga maka saya sebutkan begini. Sama ada kamu bertanggungjawab ke atas diri kamu sendiri, keluarga kamu, anak-anak kamu, dia merasakan tidak akan ada jawapan yang pasti dari kamu. Dia merasakan kamu masih mengutamakan keluarga kamu, anak-anak kamu, dan dia mendapat gambaran seperti dia ini tidak penting. Dia merasakan dia tidak penting untuk kamu. Kamu lebih mementingkan pasangan sah kamu, ataupun kamu lebih mementingkan keluarga dan anak-anak kamu. Kerana itu sudah tentu dia memahami itu fokus utama kamu. Di sini saya menangkap energi yang seperti kedua belah pihak tidak ada jawapan terhadap hubungan ini. Nah, orang ini mungkin juga bertindak menjadi seorang yang ego kerana dia merasakan lebih baik begini tidak mahu mengetahui dengan lebih lanjut bagaimanakah ke depannya nanti. Ada sesuatu yang tidak terjawab, memerlukan jawapan, kejelasan, jawapan. Sesuatu yang berkaitan teman-teman kita akan lihat lagi. Saya sudah menangkap energi beberapa di antara kamu di sini sudah dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang. Tetapi di hati kamu sedar di hati kamu sangat sedar, sangat-sangat sedar yang ada ketulusan cinta daripada si dia untuk kamu. Tetapi sepertinya tidak banyak yang dapat dilakukan. Pergerakan di dalam hubungan ini seperti dibatasi. Tetapi kalian masing-masing, kamu mempercayai akan ketulusan cinta daripada hatinya untuk kamu. Orang ini mencintai kamu dengan tulus. Cuma dia bingung, banyak bimbangnya, banyak keraguannya. Dan saya juga menangkap energi seseorang yang lebih cenderung bukan sahaja ego, tetapi memendam. Memendam segala perasaan, apa pun yang dia rasakan kepada kamu dipendamkan sahaja. Keyakinan. Keyakinan merupakan isu utama hubungan kalian. Sama ada orang ini merasakan keyakinan itu kurang, lebih ke arah kurang teman-teman Tidak yakin bagaimanakah kelanjutan hubungan kalian yang tidak ada jawapannya. Tetapi kamu yakin akan ketulusan cinta orang ini untuk kamu. Nah, di sini teman-teman hanyalah sedikit sebanyak karakteristik daripada orang ini. Tetapi kamu berdilin dengan seseorang yang boleh dikatakan mempunyai kepercayaan diri yang baik. Nah, saya juga menangkap sedikit energi seseorang yang sudah lama bersendirian dan mampu mengatasi sesuatu itu seorang diri. Maksudnya dia sudah begitu terbiasa dengan kemandiriannya, sikap independennya, begitu.
Baik teman-teman, kita akan lihatkan sedikit apakah yang sedang direnungkan tentang kamu saat ini. Seseorang yang begitu ego sehingga tidak dapat menghandle emosinya kepada kamu, meratapi kamu di dalam diam. Kita cuba lihatkan ya, seperti apakah dia merenungkan kamu detik ini. Kita tarik satu kad dahulu daripada pihak dia, dan kemudiannya kita akan ambil satu kad lagi dari pihak kamu. Apakah yang sedang dia renungkan tentang kamu detik ini? Too many cards, guys. Apakah yang sedang dia renungkan tentang kamu detik ini? Kerana saya sudah menangkap energi seorang yang banyak perenungannya. Apakah yang sedang dia renungkan tentang kamu detik ini? Oh wow, teman-teman, kamu lihat sendiri ya. I like you. Seseorang yang sangat menyukai kamu. Saya merasakan ya, beberapa di antara dia ya, entah kenapa ya, saya merasakan dia berada seperti disudutkan di antara pilihan. I don't know you guys, saya tiba-tiba menarik energi seseorang yang berhadapan dengan pilihan, harus memilih sama ada kamu ataupun orang lain. Nah, orang lain ini mungkin pasangan sahnya, orang yang hadir dalam hidupnya sebelum kamu, seseorang yang sedang berdealing dengan dia saat ini, entah kenapa ya, tetapi dia ingin menerapkan kepada kamu sesuatu yang sedang dia renungkan, yang dia sangat menyukai kamu. Nah, sama ada hubungan kalian ini mungkin tergantung ya, mungkin sedang jeda, mungkin ada yang memblokir, tidak ada komunikasi, ada yang pergi. Apapun situasi hubungan kalian, dia menerapkan yang apa yang sedang dia renungkan detik ini adalah dia menyukai kamu. It's simple as that. Dia sangat menyukai kamu. Sehinggalah detik ini, dia masih menyukai kamu. Maka saya menangkap ya, ada energi kelukaan di hatinya di sini yang membuatkan orang ini turut menjadi orang yang ego. Kerana dia menyedari perasaan yang dia miliki untuk kamu, tetapi dia tidak mahu kelihatan lemah. Nah, ini dapat saya kaitkannya dengan perenungan si dia detik ini. Dia sangat menyukai kamu teman-teman ya, dan masih merenungkan kamu. Kita lihatkan pula, apakah pula yang sedang kamu renungkan tentang si dia detik ini? Apa yang sedang kamu renungkan tentang si dia detik ini? Teman-teman, kamu tidak perlu risau kerana pembacaan saya bersifat timeless. Paradise, oh wow. Teman-teman, ketika kamu sering merenungkan dia ya, walaupun mungkin beberapa di antara kamu sudah memilih untuk tidak merenungkan orang ini, ketika kamu secara tidak sengaja mengingati si dia, kamu merasakan kebahagiaan yang sukar untuk kamu tepis. Kamu tetap merasakan, kenapa ya? Ketika mengingati dia, pasti merasakan seperti berada di syurga. Kamu merasakan perasaan ini begitu tepat sekali. Bahagia, seru. Seperti sangat terhibur ya ketika mengingati orang ini. Nah, di sini ya, hubungan kalian tidak semestinya mulus. Pasti ada jatuh bangunnya, pasti ada kesakitannya. Tetapi overall, secara keseluruhan, kamu merasakan kamu sanggup menjalankan pahit manis ini dengan orang ini. Kamu merasakan seperti, ya walaupun ada yang disakiti ya, ada yang tidak jelas. Ketika mengingati dia, ketika merenungkan si dia, perasaan itu seperti berada di syurga. Kamu menganggap orang ini your paradise. Pelengkap hidup kamu. Begitu ya. Wow, photograph. Orang ini masih melihat kepada gambar-gambar kamu, sama ada gambar terbaru yang dipostingkan ya di media sosial, ataupun masih berpegang, masih melihatkan kepada gambar-gambar lama kalian. Saya juga menangkap energi seseorang yang sangat suka ya melakukan fotografi ya, suka menangkap gambar, mengambil gambar, selfie. Seorang yang berjiwa a little conventional ya, orang yang old fashion. Dia sangat menghargai memori-memori kalian. Segala memori daripada zaman kanak-kanaknya turut disimpan. Dia sentiasa melihatkan kepada gambar-gambar kamu, sudah ingin di-delete tetapi ada juga gambar yang masih disimpan. Ketika dia merindukan kamu, kerana egonya yang terlalu besar ya, ketika merindukan kamu, melihatkan kepada gambar kamu, pasti akan ada yang menitiskan air matanya. Nah, di sini keegoan itu ya tidak dapat seperti
dibatasi lagi ya. Nah, di sini saya menangkap energi bukan sahaja di pihak dia, tetapi mungkin juga beberapa di antara kamu yang turut ego, keras kepala, ingin menepis kerinduan ini, bernostalgia ya, ketika kamu memandang foto masing-masing. Walaupun mungkin gambar itu sudah agak lama ya. Nah, kita sedang membincangkan orang ini yang begitu ego ya. Saya menangkap akhir-akhir ini seseorang yang sudah lama tidak berkomunikasi dengan kamu, tidak ada pertemuan, pergi meninggalkan, tiba-tiba terjumpa gambar lama kamu. Tanpa dia sadari, dia termenung ya, terpandang gambar itu. Gambar yang entah ke mana diletakkan di dalam phone atau di tempat-tempat yang tertentu. Dia secara tidak sengaja menjumpai gambar kamu, padahal dia sudah seperti ketepikan kamu dari fikirannya. Ketika dia melihat kembali kepada gambar itu, kembalilah memori-memori yang kamu faham sendiri ya. Tanpa dia sadari, menitis air matanya. Kamu tahu kenapa? Dia seperti terkenangkan akan sesuatu yang dia lakukan kepada kamu, yang amat terkesan sekali sehingga dia menitiskan air matanya. Nah, di sini saya menangkap energi penyesalan. Baik teman-teman, we go to the next step ya. Mengapakah dia bersikap ego dalam menanggapi hubungan ini? Terlalu luar biasa keegoannya, sehingga membuatkan kamu lelah, sehingga kamu tidak pernah akan tahu kapan dia menangis. Nah, apakah faktor-faktor yang mendorong ke arah keegoan si dia? Kita coba lihatkan ya, secara psikologinya, apakah yang mendorong si dia ini menjadi begitu ego sekali? Sehingga dia tidak dapat merangkul ya emosinya sendiri. Dia banyak menepikan ya apa yang dia rasakan hanya kerana dia perlu melayan keegoan si dia. Nah, ini membuatkan kamu bingung ya, sangat bingung, sukar untuk melayan ya karakteristik yang seperti ini. Kita cuba lihatkan apakah faktor-faktor yang mendorong keegoan si dia. Kita buka semua kad ini dahulu ya. Di sini ada kad mirror. Full moon, completion, intuition, lady's mantle, mother healing, past life, gift, review. Wah, begitu banyak energi yang tertarik. Autumn, abundance, preparation, harvest. Fire, transmutation, purification. Oh wow. Begitu besar ya skop energi hari ini untuk saya bacakan. Nah, dengarkan baik-baik dan saya harap kamu bersabar ya. Kerana ini pasti penting untuk kamu. Ke arah keegoan si dia. Daydream, imagination. Allow your mind to wander, quiet time. Kamu berdiri dengan seseorang yang suka melamun, teman-teman. Suka daydream. Orang ini banyak segala sesuatu yang belum dikecapi ya. Sebahagian besar daripada si dia, mungkin seorang janda atau duda, seorang yang pernah gagal dalam pernikahan, ataupun seorang single yang masih lagi bujang. Walaupun usianya sudah meningkat, dia masih seperti belum bertemukan jodoh yang tepat. Belum pernah bernikah. Maka orang ini sering terbiasa dengan waktu yang terluang ya, daydreaming, melamunkan kamu, banyak memikir, kerana dia memang ada privacy atau waktu yang terluang seperti itu. Nah, tidak ada keluarga, tidak ada anak-anak. Maka dia bersendirian, sering merenungkan segala sesuatu. Kad ini menjelaskan mengapa saya menarik energi ini tadi ya. Seseorang yang banyak waktu untuk bimbang. Ketika kamu berhadapan dengan terlalu banyak waktu yang terluang, teman-teman, ada kalanya your mind will wander ya. Fikiran kita ni akan merantau ke kebanyakan tempat, akan ke merata tempat. Perkara yang tidak penting pun akan dibimbangkan. Nah, dia seperti ini. Orang ini suka melamunkan kamu, itu yang pasti. Dia seperti cukup bahagia ketika dia melamunkan kamu, dia seperti berada di syurga. Begitu ya. Walaupun dia merasakan dia tidak dapat memiliki kamu, hubungan ini mungkin ya tidak dapat ke jenjang pernikahan, tetapi dia seperti seseorang yang puas hati ketika dia dapat melamunkan kamu. Maka cara ini ya, seperti cara dia mengubati kerinduan dia kepada kamu. Nah, ini untuk orang yang single, tinggal bersendirian. Sehinggalah detik ini bujang, mungkin tidak pernah bernikah, begitu ya. Orang ini sangat suka melamunkan, berangan-angan.
Nah, apakah dorongan-dorongan yang berlaku ya sehingga dia begitu ego? Nah, di sini kita ada mirror, seseorang yang merefleksi diri. Truth reveal, ada kebenaran yang terungkap dari segi intuisinya yang dia rasakan. Orang ini teman-teman ya banyak menjalankan proses healing. Proses healing ini membuatkan dia tersedar. Nah, mengapakah dia perlu healing? Teman-teman, orang ini banyak kelukaannya. Tanpa pengetahuan kamu, banyak kelukaannya. Ketika dia gagal bernikah, gagal dalam pernikahan, tidak pernah bernikah sehinggalah usia yang seperti ini, dia melihatkan dirinya seperti gagal di mata society. Di mata masyarakat, dia melabelkan dirinya sebagai gagal. Begini, ketika dia tidak bernikah, ada kalanya ya, dia merasakan kenapakah orang lain boleh berkeluarga, pertemukan pasangan yang tepat, mempunyai anak. Tetapi dia merasakan dia gagal dalam pernikahan, gagal dalam perhubungan, ada yang tidak pernah bernikah, padahal usia sudah meningkat. Di sini ya, tanpa dibincangkan dengan lebih panjang, dia memperlihatkan dirinya dari sudut dalam, mirror. Dia melihatkan dirinya mengapakah dia gagal di mata masyarakat. Orang lain, mungkin kawan-kawannya sudah berkeluarga, mempunyai anak, ada yang sudah bercucu. Tetapi dia masih di persimpangan yang sama. Orang ini lebih seperti mendiamkan segala sesuatu yang melukai hatinya. Dia ingin maju seperti orang lain, berkeluarga, mempunyai anak, ada cucu dan sebagainya. Dia kesepian. Dia mulai merasakan ya, dia bersalah. Ada sesuatu yang tidak kena dengan dirinya sehingga dia terlepas jodoh. Contoh lain ya. Maka sehinggalah detik ini, mungkin ada yang gagal dalam pernikahan berkali-kali. Ada yang sedang dalam proses penceraian, maafkan saya, dan ada yang masih belum pernah bernikah. Dia mulai melihatkan kepada dirinya, what is wrong with me? Nah, di sini teman-teman, ketika dia merasakan ada yang kurang mengenai dirinya, dia terpaksa menampilkan keegoannya sebagai how you call that ya, sebagai sesuatu yang ditunjukkan kepada orang lain yang dia sebenarnya baik-baik sahaja. There is nothing wrong with me. Keegoan itu seperti mencerminkan dirinya daripada luaran, bahawa tidak ada sesuatu yang not right ya, yang tak bagus, tidak baik mengenai dirinya. Walaupun kerana dia merasakan orang lain berkeluarga, orang lain mempunyai pacar, ya, mempunyai pacar, berpacaran, mempunyai isteri, suami, mempunyai anak, cucu. Tetapi dia masih begini. Nah, beberapa di antara dia di sini merasakan seperti gagal. Maka ketika dia bersikap ego, ini seperti, saya tidak dapat mencari perkataan yang tepat teman-teman ya, seperti self-defense ya, seperti ingin memberitahu masyarakat yang dia baik-baik sahaja. There is nothing wrong dengan dirinya. Walaupun mungkin belum bernikah, belum mempunyai kekasih, belum memiliki seorang isteri, suami, there is nothing wrong dengan dirinya. Dia bersikap ego dengan harapan memperlihatkan yang dia baik-baik sahaja. Maka seperti sebuah selaput luaran ya, yang diberikan kepada orang lain. Agak sukar untuk saya jelaskan ini walaupun saya faham daripada kad-kad ini ya, tetapi saya tidak tahu bagaimana mendapatkan perkataan yang tepat itu teman-teman. Orang ini ya seperti tidak menjadi dirinya sendiri. Dia mempamerkan sesuatu yang like a facade ya, mempamerkan sesuatu yang palsu agar dirinya tidak kelihatan lemah. Dia sedar dia mungkin gagal, sering gagal bertemu jodoh yang baik, sering gagal tidak jadi bernikah, sudah usia sudah meningkat, masih lagi bersendirian. Ini sebuah proses yang agak sukar ya untuk kita telan. Nah, jikalau bukan semua orang itu kuat teman-teman ya, walaupun daripada tampilan luaran kelihatan kuat, kita tidak pernah akan tahu bagaimanakah individu itu menanggapi isu yang seperti ini. Ada yang tidak kuat. Di sini dia merasakan ya, pelengkap hidupnya mungkin ya datang daripada sosok ayah, ibu ya. Sosok ibu, seorang tua yang sangat menyayangi dirinya. Nah, ketika mungkin ditinggalkan ibu tersayang, ayah tersayang, I don't know you guys ya, seperti sosok seorang wanita yang saya tangkap di sini ya. Sudahlah seperti ini, kemudiannya kehilangan sosok ibu yang disayangi, sosok ayah yang disayangi, dan dia terpaksa memakai topeng untuk diperlihatkan sebagai seorang yang kuat. Dia seperti memakai egonya agar begini teman-teman, begini.
Saya menangkap energi seseorang, kamu tahu kenapa dia ego? Kerana saya menangkap energi seperti sebahagian daripada dia merasakan curiga, insecure. Dia tidak yakin yang kamu benar-benar tulus mencintainya. Kerana dia merasakan apa yang kamu berikan kepada dia sebatas belas asih, berasa kasihan. Dia menangkap energi ini secara mungkin dari sudut yang berbeza, salah faham. Dia tidak menerima yang kamu mencintai dia dengan tulus. This person refused to believe that. Dia mempercayai kamu hanya sebatas belas asih, mengasihani. Kamu ada seperti simpati, bersikap simpati terhadap dirinya. Itu saja. Dan dia tidak mahu ini. Dia tidak mahukan ini. Dia mahukan ketulusan cinta kamu. Dia insecure. Dia merasakan mungkin sering gagal dan kini berhadapan dengan seseorang yang bukan tulus mencintai tetapi sebatas bersimpati. Nah, begitu. Ada energi di sini yang seperti itu. Dia merasakan kamu hanya mengasihani dirinya dan dia sukar untuk menerima hakikat yang seperti ini. Bahawa dia tidak dicintai dengan tulus, hanya sebatas bersimpati. Orang ini juga banyak insecurity-nya. Dia takut seperti kerana sebelum ini mungkin sentiasa di-reject hubungan yang tidak jadi. Maka dia seperti takut ke depannya nanti kamu bakal merejeksi dia ketika dia benar-benar jatuh hati. Jika dia benar-benar melanjutkan hubungan ini, ke depannya nanti akan di-reject oleh kamu. Dia sentiasa memainkan kebimbangan ini di fikirannya. Maka dia bertindak menjadi seorang yang ego, yang tidak mahu merangkul emosinya. Jelas teman-teman banyak sisi insecurity dari orang ini. Sebenarnya, jauh di dalam lubuk hatinya yang paling dalam, dia mahu dihargai, dia mahu dikejar, dia sangat enjoy perhatian yang kamu berikan. Kerana begitu ego, this person is enjoying this. Dia tidak mahu mengejar kamu. Dia inginkan perhatian kamu, dia ingin kamu yang menghargai si dia. Perasaan dia kepada kamu ini meledak-ledak, ada kepanasan api cinta. Kerana di sini kita ada kad autumn teman-teman Autumn merupakan musim gugur musim luruh. Fall or autumn yang berlaku selalunya di bulan September, Oktober, November. Autumn juga melambangkan sebuah kemakmuran, kelimpahan. Saya merasakan beberapa di antara dia sedang fokus kepada pekerjaan. Maka dia kurang fokus kepada kamu tidak begitu mengendahkan kamu kerana dia fokuskan kepada sebuah penghasilan yang dia expect, yang dia sedang nantikan mungkin di bulan 9, 10, bulan 11. Ada sesuatu yang sedang dia nantikan. Pada waktu yang sama, dia seperti hilang fokus tidak begitu memfokuskan kamu. Nah, ketika terjadinya perkara seperti ini, dia menyedari dia merindukan kamu, dia telah mengabaikan kamu. Nah, ketika dia terlalu melayan hatinya yang insecure, pekerjaannya, keuangannya, dia tidak sedar ketika terlihat fotograf kamu, ketika memikirkan kamu, dia meratapi kamu. Seseorang yang mampu menangis kerana kamu. Kerana jauh di dalam hatinya wujud sebuah insecurity, takut di-reject, takut ditinggalkan. Orang ini sebenarnya kesepian. Tetapi pada waktu yang sama, keegoan yang luar biasa mengambil alih. Orang ini energinya kepada kamu sebenarnya meledak-ledak. Saya lebih menangkap energi Sagittarius, Leo dan Aries. Seorang yang sangat-sangat mencintai kamu tetapi begitu fokus kepada self. Dia ni sangat self-absorbed teman-teman. Boleh dikatakan self-centered sehingga tidak mengendahkan kamu kerana dia percaya apa yang dia rasakan kepada kamu tetapi dia cenderung tidak mahu mengejar kamu. Dia sanggup menangis kerana kamu tetapi tidak mahu mengejar. Saya juga tidak tahu bagaimana untuk menjelaskan ini. Dia inginkan kamu, dia berhasrat dengan kamu, tetapi dia seperti dapat mengawal emosinya. Dia tidak mahu menjatuhkan egonya untuk kamu kerana dia sangat takutkan kepada sebuah kekalahan. Dia tidak mahu lagi dikecewakan. Dia tidak mahu di-reject. Dia tidak mahu kamu sebatas bersimpati dengan dirinya. Orang ini tidak mahu kalah. Jikalau kamu inginkan dia, ketulusan cinta itu jawapannya. Dia tidak mahu kamu sebatas melayan dia dengan baik kerana kamu bersimpati, kerana belas asih. Nah, dia begini orangnya.
Saya menangkap energi kedegilan ya. Orang yang sangat degil. Orang ini kalau marah, berapi-api. Sangat berapi-api. Ada sikap panas baran ya. Sikap yang pemarah. Ada juga sisi keanak-anakan daripada si dia yang seperti cenderung cuekin kamu. Cenderung menghindar dari kamu. Ini sebatas ya, hanya kerana dia ingin memproteksikan dirinya sendiri. Nah, orang ini self-centered teman-teman ya, bukan saja ego. Tetapi jikalau kamu mempersoalkan bukan saja keegoan, dia seorang yang sangat cemburu. Dia bukan saja cemburu, kuat cemburu dalam hubungan, dia juga mencemburukan orang lain. Nah, orang ini ketika dapat memiliki kamu, juga merupakan orang yang posesif. Orang ini sebenarnya sangat terobsesi dengan kamu. Di sini ada ikatan past life ya di antara kamu dengan orang ini. Di sini saya terlihat dengan jelas ada permainan takdir ya. Sesuatu yang berkaitan dengan past life kalian yang membuatkan kamu kembali bertemu dengan orang ini di kehidupan ini. Ketika mengenali kamu ya, orang ini banyak merefleksikan diri, banyak membenahi diri. Kerana ingin memproteksi hatinya, dia melakukan ini kepada kamu. Dia sukar untuk menerima hakikat ya. Seperti apa ya teman-teman ya? Seperti katakanlah dia bersalah kepada kamu ya. Dia sedar dia bersalah, tetapi untuk dia menerima hakikat yang dia berada di posisi yang salah itu seperti memakan waktu sebelum dia tersedar. Dia seperti sengaja menepis ya bahawa dia bersalah. Dia ingin seperti memakan waktu, ingin berproses sebelum dia menerima kenyataan yang dia sudah bersalah dengan kamu. Nah, cara dia menanggapi situasi seperti ini adalah dengan menepis emosinya, dengan menunjukkan sisi keegoan si dia. Nah, di sini agak sukar ya untuk saya menjelaskan ini. Saya faham tetapi saya tidak tahu bagaimana untuk jelaskan. Saya harap ya, penjelasan yang panjang lebar ini ya, saya harap kamu dapat menangkap apa yang ingin saya jelaskan. Orang ini sangat memiliki perasaan yang dalam untuk kamu. Itu yang pasti. Nah, mungkin ya beberapa di antara ini berzodiak Leo, atau mungkin ya lahir di akhir bulan Juli, bulan Agustus, September. Begitu teman-teman ya. Sehinggalah mungkin akhir bulan Ogos. Tapi saya juga menangkap energi Sagittarius di sini ya. Ada kalanya kamu merasakan orang ini ya mempermainkan perasaan kamu. Kamu merasakan dia seperti menganggap kamu sebatas hiburan. Nah, di sini ciri-ciri orang ini ya. Tetapi segala pemberian kamu, bantuan kamu itu tanpa kamu sadari, masih dia simpan. Ketika dia merindukan kamu, dia melihatkan kepada barang-barang yang kamu beri, bantuan kamu, dia meratapi kamu. Tetapi dia akan make sure teman-teman, bahawa tangisannya ini tidak dilihat oleh kamu atau tidak sampai ke pengetahuan kamu. Dia akan cuba menyembunyikan ini ya, kelemahan dia sejauh yang mungkin. Ketika dia bersendirian menggunakan intuisinya, baru dia akan meratapi kamu. Sesuatu yang tidak pernah akan diberi peluang kepada kamu untuk melihat. Kamu tidak akan pernah akan mendapat peluang melihat ketika orang ini meratapi kamu. Nah, begitu orang ini teman-teman. Banyak dorongan di sini yang saya lihatkan ya. Dia juga seperti selain daripada inginkan perhatian kamu, ingin merasakan dihargai, ingin dikejar oleh kamu, faktor yang membuatkan dia menjadi seorang yang ego merupakan juga faktor yang melibatkan masa lepasnya, masa lalunya. Orang ini sukar melepaskan, seperti ada sedikit dendam ya. Dia menyesal mengapakah dia sering gagal dalam sebuah hubungan, mengapakah dia diperlakukan seperti ini. Nah, ketika dia dicintai oleh kamu, sukar untuk menerima kenyataan yang ada orang yang mencintai si dia setulus kamu. Maka dia seperti cuba mempermainkan semula perasaan kamu. Nah, ini sikap ego. Ini sesuatu yang mendorong si dia menjadi keras kepala, menjadi besar kepala, menjadi ego. Kerana kegagalannya di masa lalu. Ada beberapa di antara dia yang gagal melepaskan ya, sesuatu yang berkaitan dengan mungkin pernikahan sebelum ini, perhubungan sebelum ini. Sesuatu yang juga ada kaitan dengan inner child si dia. Nah, selain daripada semua faktor-faktor ini teman-teman, sesuatu yang perlu kamu ketahui, kawan-kawannya. Nah, ini masalah dia. Kawan-kawannya turut mempengaruhi si dia ini secara sedikit demi sedikit.
Yang tidak dia ketahui, kawan-kawan yang baik dan kawan-kawan yang tidak baik tidak dapat dia differ, ya. Dia seperti tidak dapat membedakan. Dia dengar saja, ya, pengaruh daripada kawan-kawannya. Mungkin ada kawan-kawannya yang berkatakan, kamu jangan bernikah lah, nanti pasti bercerai. Kamu jangan ada hubungan dengan janda, duda, bla bla bla. Saya beri contoh. Kamu jangan begini-beginilah, nanti begini-begini. Nah, ada faktor-faktor luaran daripada khusus rakan-rakannya, mungkin juga daripada keluarganya, yang membuatkan dia menjadi seperti ini. Tidak mementingkan kamu. Sikap ego. Padahal hatinya sangat mencintai kamu, sangat menyayangi kamu, dan ingin terkoneksi dengan kamu. Tetapi dia sanggup menepiskan energi ini kerana pengaruh luaran ini. Orang ini dikelilingi oleh orang-orang yang banyak cemburu akan dirinya. Tetapi dia seperti tidak dapat membedakan ada kalanya. Begitu terpengaruh dengan alam sekeliling, dengan orang-orang, ya, di sekelilingnya, seperti rakan-rakan, keluarga, kawan-kawan baiknya yang dia anggap baik. Begitu. Kamu dapat menangkap apa yang ingin saya sampaikan di sini, teman-teman, ya. Kita lihat lagi, ya. Daydream, ya, kita sudah mengungkapkan ini. Maka ini membuatkan dia banyak merenungi akan segala sesuatu tentang kamu. Ketika difikir-fikirkan balik, hatinya merindukan kamu. Walaupun memiliki keegoan yang begitu luar biasa, walaupun dia terpengaruh dengan alam sekeliling dan kawan-kawannya, akhir-akhirnya dia sedar melihatkan kepada sebuah pemberian yang kamu berikan, ketulusan cinta yang kamu berikan, walaupun dia meragukan itu, ya. Dia merasakan kamu hanya mengasihani dia. Maka dia bertindak balas terhadap perasaan kamu dengan bersikap ego. Dia seperti self-defense, teman-teman, membina benteng, ya. Keegoan itu merupakan bentengnya, pertahanan dirinya, agar dia tidak kembali dilukai, tidak di-reject. Dia tidak mahu menerima semua ini dari kamu. Apatah lagi, perasaan simpati. Nah, begitu, teman-teman. Saya harap kamu faham, ya, faktor-faktor yang membuatkan dia menjadi seorang yang ego, menepis perasaan cinta ini, menepis emosinya sendiri, dan ketika seringkali melakukan ini, ya, sehingga dia sudah tidak tahan lagi, maka meletup. Ketika dia bersendirian, dia meratapi ini. Kerana dia sedar, faktor luaran itu tidak dapat menipu, tidak dapat berbohong dengan apa yang dia rasakan di dalam hatinya. Ketika ditimbang, ya, dengan apa yang berlaku di luar, dengan apa yang dia rasakan di hatinya, it's about you. Ia mengarah ke kamu. Apa yang dia rasakan itu, dia tidak dapat berbohong dengan dirinya. Dia mulai mempersoalkan hatinya, mengapakah dia seperti menepis hubungan ini, menepis emosinya. Nah, ini ada faktor luaran yang berkaitan dengan sanak saudara, keluarganya, ya. Mungkin seseorang tua yang rapat dengan dia, ada pakcik, makcik, ataupun seseorang, teman-teman, ya, ataupun kawan-kawannya. Nah, di sini kamu tahu what I'm talking about. Kamu pasti tahu apa yang sedang saya sebutkan ini. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih lanjut lagi. Mengapakah dia meratapi kamu dan menitiskan air matanya sambil bersikap ego? Nah, apakah faktor-faktor, ya, yang membuatkan dia meratapi kamu tanpa pengetahuan kamu? Pasti ada faktor-faktor di sini yang membuatkan dia meratapi kamu. Nah, apakah faktor-faktor itu? Sesuatu yang mungkin kamu juga tidak akan percaya, ya, kerana kamu tidak pernah akan melihat orang ini meratapi kamu. The Devil. Teman-teman, dengan kehadiran The Devil sebagai kad pertama di sini, banyak energinya. Cinta sembunyi-sembunyi, kondisi hubungan yang cinta diam-diam, cinta segitiga, cinta bersegi-segi, kalian masing-masing sudah memiliki pasangan, cinta terlarang. Nah, kondisi seperti ini merupakan kondisi yang tidak ada jawapannya. Kondisi yang sentiasa menuntut sebuah kejelasan, walaupun ada ketulusan cinta. Kondisi yang tidak memudahkan sebuah hubungan. Ketika hadirnya The Devil ini juga menunjukkan lagi perasaan obsesi yang dia miliki untuk kamu, tetapi dia tidak dapat meluahkan, mengungkapkan. Ketika dipendamkan, dia juga tidak mahu kelihatan lemah di mata kamu. Maka, tindak balas terbaik di sini adalah bersikap ego, cuekin kamu. Nah, ini sangat jelas, ya. Kehadiran kad pertama ini menunjukkan dengan jelas energi The Devil. Saya juga menangkap energi seseorang yang menyesali, ya, tidak melayan kamu dengan baik. Ada hubungan toksik di sini. Orang ini masih seperti berada di posisi sisi gelapnya.
kecanduan akan sesuatu yang masih tidak dapat dia lepaskan. Mungkin keburukan bermain online games, dating online, banyak teman-teman lawan jenisnya, bersosial di sini sana. Ketika dia bersendirian, dia dapat merasakannya. Sebenarnya tidak ada orang pun yang akan berada di sisinya seperti kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini merupakan hubungan yang agak toksik. Seseorang yang mungkin banyak berbohong, mempunyai keburukan-keburukan yang masih dia jalankan sehinggalah detik ini. Kamu seperti cuba merubah dia, memberikan nasihat, this and that, tetapi sepertinya tidak berjalan, tidak berkesan. Yang terjadi semakin parah. Nah, begitu. Ketika kamu frustasi cuba merubah seseorang, dia juga frustasi. Dia terikat dengan kecanduan-kecanduan ini. Nah, di sini dengan kehadiran the devil menunjukkan semua jenis hubungan teman-teman termasuklah cinta terlarang, cinta segitiga dan sebagainya yang tidak memudahkan kondisi kalian. Maka orang ini seperti tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Dia memiliki perasaan yang begitu besar begitu tergoda akan diri kamu dan sukar melepaskan kamu. Di sini ada energi kemelekatan yang membuatkan dia, walaupun dia pergi ke mana-mana sekalipun teman-teman, mungkin keluar dengan lawan jenis yang lain, I don't know you guys seperti dia berpusing di suatu tempat yang sama. Walau di mana pun dia beredar, dia pergi, seperti sesuatu itu, I don't know you guys, dia akan memikirkan kamu ada kemelekatan dengan kamu di sini. Seven of Cups. Orang ini sering melamunkan kamu, banyak hasrat yang dia ingin capai dengan kamu. Tetapi dia sedar ketika Seven of Cups ini hadir bersebelahan dengan the devil, menunjukkan sebuah angan-angan. Sesuatu yang dia ingin rencanakan untuk jangka panjang, apakah ini memungkinkan? Nah, begitu. Dia bertanyakan kepada dirinya kelanjutan hubungan ini. Banyak hasrat dengan kamu, banyak keinginan dengan kamu. Apakah ini bakal terlaksana untuk sebuah hubungan jangka panjang? Ketika dia merasakan ini mungkin tidak mungkin, maka orang ini meratapi kamu. Sesuatu yang benar-benar sukar. Padahal, dia sudah merencanakan sesuatu yang jangka panjang. Perasaan ini kekal di hatinya untuk kamu, teman-teman. Orang ini seperti sangat tergila-gilakan kamu, tetapi dia sedar banyak halangannya. Nah, kamu lihat sendiri. Wheel of Fortune. Di sini, teman-teman jelas melihatkan kepada ikatan sebuah takdir. Ada takdir jodoh di antara kamu dengan dia. Sesuatu yang sering mengkoneksikan kalian kembali. Walaupun kamu cuba melepaskan diri, dia cuba tidak begitu memfokuskan kepada kamu, kalian sering terhubung. Di sini juga memperlihatkan dengan jelas dengan kehadiran Wheel of Fortune ini, orang ini begitu meledak-ledak perasaannya kepada kamu, tetapi dia pastikan roda yang berputar dengan laju itu dikontrol. Maka kamu tidak pernah akan menangkap jiwanya yang menggebu-gebu kepada kamu. Apa yang dia berikan hanyalah sebatas keegoan, agar kamu tidak dapat melihat keinginan terdalam si dia ini adalah kamu. Nah, di sini teman-teman akan ada kesempatan untuk kalian, untuk kamu yang masih mengharapkan koneksi hubungan ini ini terletak di tangan Tuhan. Detik penentu. Roda ini masih berputar. Namanya roda keberuntungan. Ada sesuatu yang akan berputar untuk menghasilkan segala yang dia rencanakan untuk kamu bagi sebuah hubungan jangka panjang. Saya tidak tahu teman-teman saya merasakan sama ada kamu end up with this person, akan berakhir di jenjang pernikahan ataupun sebaliknya, kamu masih akan tetap terkoneksi dengan orang ini. Mengapakah dia masih meratapi kamu? Mengapakah ada kalanya dia tetap meratapi kamu? Kerana kalian masih terkoneksi. Orang ini masih memikirkan kamu. Ada ikatan jodoh, ikatan takdir di antara kamu dan dia. Sesuatu yang sudah ditakdirkan. Dia sukar melepaskan dirinya dan sering melamunkan kamu. Di sini juga dengan jelas memperlihatkan hubungan kalian, sebahagian daripada kalian adalah seperti sebatas di social media. Tidak pernah bertemu, mungkin tidak pernah bertemu secara langsung dan sudah bertahun-tahun namanya. Berputar-putar di situ sahaja, tetapi perasaan yang semakin kuat. Semakin mencintai, semakin timbul banyak kebimbangan. Nah, begitu saya menangkap ketika timbulnya kebimbangan ini membuatkan perasaan kalian semakin seperti mendalam kepada satu sama lain, memikirkan
kepada hubungan jangka panjang, kelanjutan hubungan ini. Ini membuatkan kamu dengan dia sangat bimbang, sangat khawatir teman-teman ya, sangat risau. Sehingga dia meratapi kamu. Tetapi dia tidak pernah menunjukkan sisi ini kepada kamu. The Hangman. Ada yang sedang menggantungkan hubungan ini, banyak penundaan, dan penundaan ini sepertinya ya, sangat melukai hatinya. Dia juga merasakan pada waktu yang sama frustasi, menangis kerana dia kurang yakin. Bagaimanakah ke depannya nanti? Orang ini sangat insecure, sangat kurang yakin, perlu diyakinkan. Dan dia merasakan ketika ini, detik ini, dia seperti kehilangan dukungan kamu. Sama ada kamu terlalu memfokuskan kepada keluarga kamu, diri kamu, pekerjaan kamu, anak-anak, ataupun kamu memaksa diri kamu untuk berjauhan dengan dia detik ini. Maka dia merasakan ya, dia sudah menganggap kamu seperti keluarganya, kini kamu seperti menjauhkan diri. Nah, ada energi itu yang membuatkan dia merasakan bersendirian. Sudahlah tidak yakin, kemudiannya kehilangan dukungan kamu. Ya, Five of Cups. Saya baru menyebut perkataan bersendirian, teman-teman. Keluar kad ini, Five of Cups. Menunjukkan dia merasakan perjuangan ini, dia berjuang sendirian. Yang dia lihat tidak ada perubahan. Kamu mungkin semakin rapat dengan keluarga kamu mungkin semakin rapat lagi dengan pasangan kamu. Begitu ya, membuatkan dia merasakan perjuangan itu sepertinya terpaksa ditunda. Kerana dia ego. Mengapakah harus dia berjuang? Ataupun mengapakah perjuangan ini hanya datang dari satu pihak? Saya juga menangkap ada beberapa di antara kamu ya, hubungan ini diputuskan dari satu pihak. Sesuatu yang tidak selesai. Di awal pembacaan ini saya ada berkatakan ya, unfinished business. Nah, ini yang membuatkan dia meratapi banyak perkara yang dia sesali, teman-teman. Perkara-perkara yang membuatkan dia sangat menyesal. Ada banyak salah faham di antara kamu dengan orang ini yang masih belum selesai sehinggalah detik ini. Dia juga merasa seperti ya, saya menangkap sedikit energi, has wrongly accused you. Maksudnya begini, dia merasakan dia sudah tersilap menuduh kamu. Tersilap menyudutkan kamu di posisi yang bersalah. Dia tersilap langkah melabel kamu sebagai orang yang bersalah dalam hubungan ini. Ketika dia menyedari dia sudah tersalah ya, tersilap, accusing you, menuduh kamu, dia merasa sangat sedih. Nah, ada energi itu ya, tersalah tembak teman-teman, menyalahkan kamu ketika kamu tidak berada di posisi yang bersalah. Tetapi ketika itu dia begitu yakin kamu bersalah. Nah, begitu. Ada sesuatu yang tidak selesai di antara kalian ya, sehingga dia menyalahkan dirinya dan dia merasakan seperti dia harus menyalahkan dirinya dalam hal ini. Tetapi seperti terlambat untuk memperbetulkan keadaan, maka dia menangis. Sesuatu yang membuatkan dia menjadi ego agar dia tidak terlihat salah dalam isu ini. Walaupun dia sedar dia menyalahkan kamu wrongly ya, tersilap menyalahkan kamu. Kamu masih ingat ya, saya mengatakan tadi, orang ini mengalami kesukaran untuk menerima kehakikat ya, yang dia bersalah. Tersilap begitu. Six of Swords. Teman-teman ada keinginan ya, walaupun hubungan kalian semakin dingin, ada keinginan untuk dia kembali terkoneksi. Ada keinginan untuk mendamaikan situasi dengan kamu. Saya menangkap energi ketika ini ya, kalian seperti masing-masing menarik diri untuk membenahi diri dan tenang dahulu. Kamu ingin bertenang, dia juga ingin bertenang. Tetapi perasaan suka sama suka itu masih wujud. Tetapi ketika kerinduan itu melonjak ya, dia meratapi kamu. Dia menangis kerana dia sangat merindukan kamu. Kesal, ya, salah, tersilap menuduh kamu, begitu. Bottom of the deck ada King of Swords. Orang ini sering memikirkan cara, teman-teman. Cuba memperbetulkan keadaan dengan ingin kembali berstrategik. Mencari strategi yang tepat untuk memperbetulkan sesuatu yang sudah disalahfahamkan di sini. Dia menggunakan minda, akalnya, mencari solusi agar dapat datang memberikan kamu kejelasan mengapakah wujudnya salah faham ini kerana kesilapannya yang terburu-buru. Nah, walaupun dia seorang king ya, yang sangat pandai menyelesaikan isu, sangat pandai berkomunikasi, itu tidak menunjukkan dia akan skip ya dari kesilapan. Dia tersilap, maka dia terpaksa memperbetulkan keadaan ini dengan kamu. Detik ini dia sangat memikirkan kamu, sangat memikirkan situasi kalian sehingga dia menangis. Air matanya mengalir kerana kamu. Dia tidak menyangka ya buat
kali pertamanya, dia akan menggunakan emosinya. Sesuatu yang sudah lama dia tolak kerana dia sering menggunakan benaknya. Kini dia seperti embrace, ya, cuba merangkul emosinya yang sudah lama dia tolak. Nah, begitu. Six of Cups, kerana terdapat banyak memori bersama dengan kamu, dia sangat merindukan, ya, momen-momen bersama dengan kamu, dan kini dia merasakan beberapa di antara kamu seperti mengeluarkan dia, ketepikan dia daripada orang-orang yang kamu temui. Kamu tidak lagi bertemu dengannya, kamu bertemu dengan orang lain. Saya menangkap energi seperti itu, ya. Seperti pertemuan-pertemuan di antara kalian ini sudah tidak melibatkan dirinya, begitu. Banyak memori yang dia fikirkan, dan dia merasakan kamu ini semakin hari sudah semakin baik. Kamu semakin seperti, bukan angkuh, kamu juga turut menjadi seorang yang semakin ego. Kamu sudah dapat mengawal emosi kamu dengan secara mandiri, tidak lagi mementingkan dirinya. Sebelum ini mungkin kamu bergantung dari segi emosi dengan si dia, tetapi kini kamu lebih bergantung dengan diri kamu sendiri. Hidup kamu baik-baik saja. Dia merasakan kini kamu sangat keras kepala, kamu turut ego dan tidak lagi begitu mengejar. Nah, begitu, ya. Dan saya merasakan, dia dapat merasakan walaupun dalam kemandirian kamu masih memikirkan dia. Dia dapat menarik energi yang sama seperti itu, ya. Nah, beban, teman-teman. Merasakan begitu dibebani, ya. Di sini zodiak yang terkuat terbaca hari ini adalah Capricorn, Sagittarius, Capricorn yang paling kuat, Virgo, Pisces juga kuat, ya. Dan juga Scorpio. Teman-teman, saya merasakan energi ini merupakan energi yang paling kuat, tetapi saya menangkap Aries, Leo, Sagittarius kuat di sini, ya. Dan kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, yang paling kuat merupakan Taurus, Virgo dan Capricorn, ya, ketiga-tiganya. Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Nah, di sini jika kamu lihat, ya, tidak ada kad yang menunjukkan Aries, Leo, Sagittarius, the Suit of Wands. Tetapi saya menangkap energi ini dengan begitu kuat sekali, ya. Nah, di sini kita ada, sebentar teman-teman, ya. Kita ada Sagittarius, ya, which is the Wheel of Fortune. Maka kesemua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, ketika segala sesuatu yang dia inginkan bersama dengan kamu tidak dapat dikecapi, ya, maka orang ini meratapi kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan ke depannya. Jikalau diberikan sebuah peluang, ketika dia meratapi kamu dengan penyesalan ini, jikalau dia diberikan sebuah peluang, apakah yang ingin dia perbetulkan dengan kamu dalam waktu yang terdekat ini? Nah, jikalau mungkin, ya, sebahagian daripada kamu ingin memberikan peluang ini kepada si dia, apakah yang ingin dia perbetulkan dalam waktu yang terdekat ini? Kita coba lihatkan. Oh, wow, teman-teman. Orang ini akan datang mencari kamu dalam waktu terdekat ini, ya. Kerana ada energi follow yang mengikuti, saling terhubung, terkoneksi. Ada kesetiaan daripada hatinya. Walaupun dia seperti merasakannya insecure, kamu mungkin tidak mencintai dengan tulus, kamu mungkin hanya sebatas bersimpati, tetapi dia akan follow kamu dan datang mencari kamu. Dia akan menjejak kamu, teman-teman. Orang ini seperti, kamu tahu, ya, the nature of a dog, ya. Dia akan menghidu dan dia tahu mencari jalan pulangnya. Walaupun dia keluar dengan cewek-cewek, cowok-cowok yang lain, jalan pulang itu akan mengarahkan dia kepada kamu. Nah, kamu tahu secara natural, ya, secara alami, seekor anjing itu pasti, saya tidak mengatakan dia anjing, ya. Nah, di sini mungkin ada yang bersiul anjing, sama ada kamu ataupun dia. Maksud saya begini, secara natural anjing itu akan menghidu, jejak untuk pulang ke rumah. Dalam waktu dekat ini dia akan mencari kamu, dia tahu bagaimana caranya untuk menjejaki kamu. Wow, loket, ya, teman-teman. Orang ini masih menyimpan kamu di hatinya. Energi cinta ini masih kuat. Energi cinta ini masih meledak-ledak. I like you. Energi ini masih akan membawa dia pulang ke rumah kamu, begitu, ya. Kerana dia merasakan kenyamanan itu adalah bersama dengan kamu. Dalam waktu dekat ini, teman-teman, akan ada kejutan daripada si dia yang masih mencintai kamu. Nah, ini akan berlaku dalam waktu dekat.
Di sini kita ada autumn yang menunjukkan bulan seperti saya sebutkan tadi ya, bulan 9, 10, bulan 11. September, Oktober, November ataupun di penghujung bulan Agustus nanti. Ketika kita menghampiri Agustus, akan ada kejutan daripada orang ini. Mungkin ya perniagaannya berhasil. Kerana autumn juga menunjukkan kepada sebuah kelimpahan, kemakmuran. Mungkin dia lebih stabil, maka ini meyakinkan dia untuk mencari kamu. Kerana orang ini the hangman, perlu diyakinkan. Mungkin dia merasakan jikalau ada kestabilan daripada segi ekonomi, dia datang mencari kamu dengan penuh keyakinan. Bottom of the deck, dalam waktu dekat ini ya teman-teman, kerana hasratnya begitu, dia akan bekerja keras untuk mendapatkan kamu kembali. Kerana hasrat yang dia miliki kepada kamu itu begitu kuat. Walaupun dia mengakui dia banyak menyakiti, banyak mengecewakan kamu berkali-kali. Tetapi masih ada, kamu lihat gambar yang seksi ini ya. Sebenarnya teman-teman ya, saya tidak boleh menunjuk gambar ini di YouTube. Maka saya sudah menunjukkan gambar ini sebentar tadi ya. Anyway teman-teman, ini adalah gambar whip ya. Kerana YouTube tidak mengizinkan saya menunjuk gambar-gambar yang seperti ini, maka saya tidak ada choice ya teman-teman untuk memblok. Nah, ini menunjukkan ketertarikan kepada kamu. Dia bakal datang mencari kamu kerana masih ada hasrat. Sesuatu yang belum selesai perlu diselesaikan. Dalam waktu dekat ini, berlandaskan hasrat ini teman-teman ya. Seperti saya sebutkan tadi, dia akan menghidu jalan pulangnya ke kamu. Nah, ini akan berlaku dalam waktu cepat ya. Sama ada di bulan Agustus ini, bulan September, Oktober ataupun November. Nah, teman-teman, hari ini sudah pun tanggal 25 Mei ya, jikalau saya tidak tersilap, maka dalam lingkungan 3-4 bulan lagi. Nah, teman-teman, kita lihatkan. Sambil mengalirkan air matanya, apakah yang dia ingin sampaikan ke kamu dari hatinya? Ketika dia menitiskan air matanya, menyesali perbuatan dia kepada kamu, melihatkan kepada gambar-gambar lama ataupun barang-barang yang pernah kamu berikan. Sambil mengalirkan air matanya, kita dengarkan ya. Kita cuba kupas apa yang ingin dia sampaikan ke kamu detik ini. You are so kind to me. Teman-teman, kamu merupakan orang yang begitu baik ya, menurut si dia. Kamu begitu baik dengan dia. You are my treasure. Dia menganggap kamu sebagai harta karunnya, aset yang berharga. Orang ini sangat dia tahu membedakan ya, value kamu ketimbang orang lain. I can't handle any more heartbreak. Nah, ini yang dari awal lagi cuba saya terapkan ya. Orang ini banyak dikecewakan dan dia tidak mahu lagi di-reject ke depannya nanti. Maka dia bersikap ego, cuekin kamu kerana dia sangat memiliki perasaan insecurity. Tidak mahu di-reject oleh kamu ataupun orang lain. I am shocked at your resistance in my life. Sebenarnya dia sangat kaget ya dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Seorang yang begitu berharga, seorang yang sudah dianggap sebagai harta karunnya. Dia seperti tidak dapat menyangka yang kamu hadir di dalam hidupnya. I am so confused. Energi bingung ini membuatkan dia meratapi kamu. Tidak tahu apa yang harus dilakukan dengan hubungan kalian. Bottom of the deck, have you changed your mind about me? Dia juga dapat merasakan beberapa di antara kamu kini sudah berubah fikiran. Mungkin kamu merasakan kamu sudah tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini dan kamu seperti sudah tidak mahu akan si dia lagi. Nah, ketika dia merasakan kamu mungkin ya sudah berubah fikiran, kamu tidak mahu lagi kepada dirinya, dia mulai merasakan kehilangan diri kamu. Nah, energi yang seperti ini membuatkan dia begitu pasti dia sudah kehilangan diri kamu. Nah, begitu teman-teman ya. Kita akan lihatkan kepada beberapa initial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Saya hanya akan menarik ya initial ini dalam satu genggam teman-teman ya. Okay, I think it's quite a plenty ya. Kita lihatkan teman-teman ya. Saya susun dahulu. Di sini ada huruf L5, X X-ray, O Oscar, N Norway, Z Zulu, K Kilo, E Echo, R Romeo, ada huruf W, H Hotel, Y Yankee. Wow, di sini ada ejaan Y. Seseorang yang sangat penasaran ya.
Mungkin penasaran ini WHY menunjukkan mengapa, kenapa. Mungkin penasaran ini membuatkan dia meratapi kamu kerana mungkin dia tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah komunikasi duluan. Kerana dia malu, mungkin dia yang memblokir. Di sini ada huruf B, bravo. Dan G, saya letakkan di depan teman-teman ya. Sudah tidak ada tempat lagi. Sebentar. Okey guys, saya harap ini dapat dilihat dengan jelas ya. Mungkin saya tinggikan kamera. Ada huruf G, L, X, O, N, Z, K, E, R, W, H, Y, M, B. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini dan jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.